Uwielbiony bądź Panie Jezu Chrystus, gdy przez wcielenie Twoje życie w Nazarecie uświęciłeś nasze rodziny, nasze domy. Módlmy się. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo Syn Twój Jezus Chrystus stał się dla nas człowiekiem, zostawił nam przykład pełnienia woli Twojej. Spojrzyj z miłością na ten dom wybudowany, na tę strażnicę. Obdarz ten dom obfitym błogosławieństwem. Wysłuchaj modlitwy, zanosimy do Ciebie wraz z wszystkimi, którzy będą napełniać ten dom, gromadzić się w nim. Udziel im pokoju i radości, wspomagaj ich w wszystkich przedsięwzięciach, broń ich przed wszelkim niebezpieczeństwem, zachowaj ich od pokładania złudnej nadziei, dobra przemijających, naucz ich zrozumienia, bo Ty jedyny jesteś naszym celem i dajesz nam życie wieczne przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Pośle, panowie i panie samorządowcy, panowie prezesi, panie komendancie, a w szczególności wy, drodzy strażacy. Tak na marginesie uściślając, zastępcę komendanta Kujawsko-Pomorskiego, jeszcze nie komendant, ale zastępca. Ale bardzo mi miło za tak ogromne, serdeczne powitanie. Szanowni druhowie, chciałbym wobec tak szanownego gremium przekazać wam miłą informację, że dzisiaj nastąpiła tak zwana kumulacja. Kumulacja szczęścia. Po pierwsze, ta wasza ciężka, jak tu zdążyłem się zorientować od komendanta, ciężka praca dzisiaj jest pełna podziwu przez nas wszystkich. Ja tak wracam myślami, że rzeczywiście kiedyś to była taka norma, oddolna inicjatywa, która powodowała wiele powstawania jednostek OSP, wiele takich remiz. Dzisiaj to już są nieliczne. I w związku z tym należy to
dzisiaj to podkreślić, że to, co zrobiliście, wasz trud wymaga na najwyższe słowa uznania. Ale jak już na wstępie powiedziałem, ta kumulacja druga. Ta kumulacja druga to jest taka, że mam zaszczyt przekazać na ręce prezesa decyzję komendanta głównego Państwowej Straży Pożarnej z dnia 4 maja o włączeniu Ochotniczej Straży Pożarnej w Lipienku do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. Panie pośle, panie wójcie, szanowne panie, panowie, drodzy druhowie. W imieniu samorządu powiatu chełmińskiego pragnę złożyć słowa i wyrazy uznania i podziękowania, że tak piękny obiekt powstał w tak krótkim czasie. I jak się patrzy na globalizację świata oraz na komercjalizację, to czasami można wątpić, że są jeszcze tacy ludzie jak wy, którzy z niczego potrafią zrobić coś. Coś tak bardzo ważnego dla was, dla waszej społeczności, w której tu żyjecie, wy, wasi przodkowie. I chcecie w ten sposób pozostawić coś trwałego po sobie dla następnych pokoleń. Niech ta strażnica dla państwa będzie taką, jak dla marynarzy, latarnia, że wyjeżdżając na akcję, będzie to ta strażnica waszym takim symbolem, który będzie kierunkowskazem dla was, abyście zawsze z tej akcji wracali zdrowi i bezpieczni. Wszystkiego najlepszego. A prezent tutaj pragnę przekazać na ręce druha oraz naczelnika. Panie pośle, panie sekretarzu, pani radna, panie starosto, szanowni goście, pozwolę sobie zacząć od tego, że przeczytam list, który do druhów i do mieszkańców naszej gminy skierowała najpierw pani premier Beata Szydło. Druhowie strażacy. Serdecznie dziękuję za zaproszenie o otwarcie Strażnicy Ochotniczej Straży Pożarnej w Lipienku. Żałuję, że nie dane mi będzie uczestniczyć w tym ważnym dla waszej społeczności wydarzeniu. Proszę o przyjęcie i przekazanie wszystkim, którzy przyczynili się do sukcesu tego przedsięwzięcia, wyrazów mojego szacunku i uznania. To niezwykły dzień w dziejach OSP Lipienek. Od dziś nowa strażnica będzie służyć druhom pełniącym zaszczytną strażacką służbę, ale i całej społeczności waszej gminy. Właśnie zbiera się żniwo waszej wytężonej pracy, zaangażowania i umiejętności współdziałania z władzami gminy i powiatu. Serdecznie gratuluję wam tego sukcesu. Służba w Ochotniczej Straży Pożarnej rodzi się z bezinteresownej chęci niesienia pomocy ludziom i poczucia odpowiedzialności za wspólne dobro. Ratując ludzkie życie i mienie, dajecie świadectwo tej szlachetnej postawy. Nieraz udowadnialiście swoją gotowość i odwagę. Dzisiejsza uroczystość tworzy szczególną okazję, by za ten codzienny trud podejmowany w trosce o bezpieczeństwo waszej społeczności serdecznie wam podziękować. Wszystkim druhom z OSP Lipienek i tym, którzy na co dzień wspierają jej funkcjonowanie, życzę nieustającej energii w działaniu i wiary w to, że wspólnymi siłami można wiele osiągnąć. Zebranym na uroczystości przesyłam serdeczne pozdrowienia. Łączę wyrazy szacunku, Beata Szydło. Szanowni Państwo, już tak wiele zostało powiedziane, że ciężko dodać coś więcej, natomiast to, co my jako władze gminy możemy obiecać i to, co chcemy dzisiaj zadeklarować, to wsparcie zawsze i wszędzie, tak? W tym zakresie, jaki będzie możliwy. W związku z tym też dziękując wam za tą pracę i to zaangażowanie, chcielibyśmy wręczyć te symboliczne podziękowania. To jest jedna rzecz. Ale to, co może ważniejsze, to również taki symboliczny, symboliczny czek na kwotę 33 000 złotych na zakup samochodu dla jednostki w Lipienku. Także panie prezesie, jeszcze raz serdecznie gratuluję.
Całą baczność. Na prawo patrz. Dziękuję bardzo i proszę o dalsze prowadzenie zgodnie z ceremonią. Baczność. Pocznij. Tył. Rozejść się.